titiang sareng sami, iraga saking kelompok telu, sané mangkin jagi maktayang orti basa Bali. Halo. Lu, Muti. Apaan tuh? Lucu dan imut. Pak, keren ya, Pak. Lucu banget, ah. Salah kita nih. Yang ada cuma seton titiang sareng sami. Sané mangkin mawali ring acara orti Pelung Jardani. Ipinyané semeton Smaniji. Wantah titiang Putu Ayu. Tiang Pasang. Sané jagi maktayang orti ring rahina puniki. Bawit orti ring ané mangkin. Anak bajang siki, Geng Meli saking Planet Pelung, sané viral ring sosial media wau puniki. Mangkin, ia malih viral mawinan ia pasien kapertama sané katular virus terbaru. Tiosan nika, Geng Meli puniki wantah ten uning napi penyebab virusnyané. Saking marawat ring RSJ. Rumah Sakit Janda. Mangkin akéh anaké sané tepuk antuk seleb punika samian sang anaké bingung, kenapi ja Geng Meli ten wénten ngenah ring pantai. Inggih pamiarsa, titiang sampun sané nurut titiang. Jero Su, Raden Semar Jero Su. Sampun ring dija jero puniki sané sareng napi sané kapatut kabaosang antuk Raden Semar Jero Su. Nggih. Om Swastiastu, wastan titiang Jero Su. Saking Pelung Janda News. Rahina sané mangkin titiang jagi nyerahang informasi indik parindikan sané viral. Titiang wénten ring RSJ, Rumah Sakit Janda. Sareng dupiané Geng Meli, dupiané. Nggih. Nggih, rahajeng semeng dupia. Rahajeng semeng, Dri. Kenapi? Nggih, titiang jagi mataken indik parindikan sané viral, napi kronologinyané? Nggih, kronologiné nika, Pak, panak tiang jani semani niki kan mulai jam 12 nika panak tiang Meli nika, Pak. Das mulai jam 12 nika live nika, Pak, di TikTok nika. Nggih, ya, live di jam 12 peteng nika, Pak. Musikné ya mekuh. Lantas cék tiang, panak tiang pingsan mimbuh kejat-kejat nika, Pak. Lantas tiang pelaibang tiang ke rumah sakit RSJ nika, Pak. Nadané nika, Pak. Ané, Pak, ke rumah tiang nika, Pak. Inggih, mangkin napi kondisinyané? Untuk kondisinyané, I Gek Meli durung nika sadar, Pak. Misi tusuk-tusuk nika panak tiangé di jauh nika, Pak. Tusuk kenapi nika? Aduh, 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 aduh. Eh, bukan, bukan. Nggih, nggih, nggih. Live nika. Nggih, nggih, nggih. Antuk fans di TikTok napi? Untuk fans di TikTok ampun uyut nika, Pak. Di HP tiang kan bangun siap nika, HP-né Meli pateh nika, Pak. Berangkat nelpon, nelpon nika. Sakit, sakit, sakit. Adah, dokternya. Mirip tepukné Meli niku pingsan, mimbuh kejat-kejat nika, Pak. Nggih, suksma antuk informasinyané, Bu. Nggih, suksma mawali, yén wénten tiang kaliwang, Pak. Nggih, tiang kembalikan ke MC. Nggih, asapunika orti saking Pelung Janda News. Awit Geng Meli, seleb TikTok sané kena virus terbaru. Suksma antuk sponsor saking JJB, Janda-Janda.